Zdravo, ova se moji recepti i danes, zdravo, ova se moji recepti i kad vi pravam deneska ide mnogo, mnogo vkusen zamok. A to kako se pravi? Sega ke mi treba slednoto nešto. Erurokrem, biskviti, jedno neoštro stapče, gotvarame. Erurokremot, zemame nekoliko ovak. Biskvitčenja. Na jedno mesto ke napravite jedna polica od 4 biskviti, a to ke napravime vaka. Mnogo ke vidi, mnogo, mnogo ke vidi. Od kamera vas sigurno ke vidi. Evaka ke i postavime. Evaka. Ovako, ako se gleda na kamerata moje to plastično i biskvitite, to šta kako napravite? Vidimo da imamo podloga 4 biskviti. E sega ovako. Mnogo je ova prosto za mene. E sega. Ke zemite po 2 biskviti. Nemoj da me fatam po pojke. Zašto nema da vi izgleda ovo zamokot? Ne biva. Ovaka, ke i poredite pored. Ovaka. Na drugoto ovaka ke napravite. Pa je samo piskujte. Evo pred kamera ke opostavam. Samo ti fajje. Ovako se. Kaj napravite jedna kuna. Dečinja moj. Evo. Napravit me kula. Ja sve ruro kremo. Ama vnimatelno mnogo ke go namačkam. Malku, malku, malku. Ne morat mnogo. Znaš ke mi padnat biskvitite. Posle nemat kako da go namestite. Ne biva. Sega, go gledate ova stapče, kako je rastečeno. I sada ovako je bum. Ko lepak da ga je od zgora. Ovako se. Što mene ne mi se bez. Mesta, ovako ke napravime. Eto, gledate li kako создавме една кула. Са ovako можам да направим вовче ја прави чу-чу. Се шале. Сега го намачкавме тоа. Сега ке поставиме уште. Уште. Уште по 2. За да има место. Место. Едно од горниот дел, друго. Извинете малку што задоцнив на камерата, ама ми пали на бисквита да морав да се налем. Уште една бисквита. Да е наместено. Друго, значи нема бива, ако не е онака. Да, видно да е 3, 6, еднакво 6. Е така да има 6 бисквити. Кога ќе биде готов и замокот, има да развалам. Трам-трам. Ако ви е досадно, испејте си некоја песничка. Ако ви е толку досадно.
Оставате да го намачкате само уште едното. А сега лака за шмелници лепи. Е, лака, пример. Ко светилник да бъде. Ама треба да пазите на бисквитите. Зошто без бисквити не играм? После ке видите едно изненадување што ке ви направам. Внимателно мачкате. Јас едно старо видео со еден стар сендвич. То беше псоочи сендвич. Обич. Ама, ми беше тамница и со друг телефон снимам. Псо, се разсипам. За мене време работи. Ама, шо правиме со батеријата? О, не! О, коле пак е направено! О, завиње време. Вака! Вака да направите. Треба. О, јас треба да имам домачка. Беля работа! Колку ме за 9 бисквити, бе, немат појќе меморија телефонов. Можик. Колку минути снимам? 7. Телефон и меморија, ајде сега! Готово! Уште ми фали само изненадувањето. Ве молам, почекајте. Во задње време без изненадување не играм. Само на место вака. Ево, се скакнам. Sugar canes. Се вратив повторно на камерата. Погодете, што е ова? Ајде да не ветерам. Малку шејкер.